Komandante Jerál PNTL hateten dezafius ne'ebé difikulta PNTL nia servisu durante ne'e mak menus transporte no rekursu umanu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, hateten dezafiu sira ne'ebé durante ne'e difikulta PNTL nia servisu iha terrenu mak komunikasaun entre Komandu Jerál ba Komandu Munisípiu no eskuadra sira, tanba liña internet la di'ak, transporte mínimu, inklui membru polísia menus. Dezafiu primeiru kedas ba ita maka ne'e infraestrutura, ekipamentus, no mós rekursus umanus nian. Ida-ne'e dezafiu ne'ebé maka sai hanesan tuan tiha ona, klasik. Ita dehan infraestrutura, ita-nia kuartél jerál rasik mós, hahú inísiu to'o agora, ita seidauk iha ita-nia kuartél jerál. Depois iha munisípiu sira mós, balu seidauk iha komandu munisípiu. Fatin ne'ebé maka di'ak ba sira para hodi halo servisu. Eskuadra balu mós hanesan. I postu sira iha fronteira ninian, UPF no mós ba iha UPM ninian mós seidauk iha kondisaun ne'ebé mak di'ak. Depois iha ekipamentus, ita akompaña katak ekipamentus ne'e sai hanesan fatores ida ne'ebé mak determinante atu nune'e ita bele halo ita-nia servisu. Iha fatin balu sira la bele asesu ba iha liña internet. Entaun, relatóriu balu ne'ebé maka dala ruma ita presiza sira tenke haruka urjente mai ita, mas sira la bele realiza ne'e tanba dala ruma liña internet rasik mós la iha para atu nune'e sira komunikasaun entre sira-nian ba iha komandu munisípiu, ne'e mós mai iha ita-nian komandu jerál. Agora, ita-nia meius transporte mós mínimu tebes. Ita haree dala ruma kareta ne'ebé ita uza ne'e ne'e barak mak tuan. Depois ida, ohin ita ko'alia kona-ba rekursus umanus, ita haree númeru polísia ne'e ne'e, agora barak mós moras. Balu mós ita apoiu ba iha servisu migrasaun. Balu mós ita apoiu ba iha fronteira. Balu mós servisu sira eskolta ninian. Balu mós ba atende kursu balu iha rai-liur. Ida-ne'e halo ba ita-nian be númeru atendimentu ba ita-nia komunidade ne'e ne'e mínimu. Daudaun ne'e membru polísia sira ne'ebé ativu hamutuk 4000 resin, no mós fatin ne'ebé atu halo edifísiu Komandu Jerál PNTL iha área Caicoli ne'e, uma-kain 11 hanesan rai-na'in, seidauk hetan indemnizasaun husi governu. João Carlos, Mário Ferreira, GMN.